Oke teman-teman, nah ini saya lagi jalan pulang ya sama adik. Ini habis mancing teman-teman ya. Ini di pinggiran air ya. Tadi dapat ikan hampala, nggak tahu berapa ekor ya. Oke, di sini saya masang pancing tadi ya. Saya coba lihat. Tadi pas saya mancing sama adik, saya tinggal satu pancing di sini. Umpannya dikasih kodok ya, kodok kecil. Oke, oke, enteng ya teman-teman. Nggak dapet ya. Oke, saya pulang aja.